Garvalin hop-hop välistallaga barefoot tennised ja baleriinad. Sellised sinised puuvillasest tekstiilist, ninaosa on neil kummiga kaitstud, see tald näiliselt tundub ka selline paks, tegelikult ta nii paks ei ole, paindub kenasti. Ja ninaosa on neil selline natukene ümaram, aga siiski piisavalt lai. Sees on eemaldatav välistald, mis on pealt nahaga kaetud. Roosad on sellised metallse sädelusega. Ilusti painduv välistald. Ja baleriinad siis samasugusest roosast sädelevast puuvillasest materjalist ja peal selline armas lipsukene.